Ame, tuni khoa hiche Saibol post, Hongpi area dinga post poimo pen ahitan, hilai muna CRPF toh BSF hon suhsetna toudan ding agotna uva hin, nute ho hung kikou uvin ahile hung kilhangsapna a, mi tamtah pi jangnoi chan geiyin ahung kikhom in, hiche chun ahung kikhom mi nute ho an le tui jong hina bang tah in kisem jou pon, hijongle ngailutna jal a hi gamsung u huhdohna dinga pan nang lah jiuvin nachung cheh uva kipa thu ahung kisei e. Guys, te Saibol post langa nute ho, nungah ho ahi. Saibol post a nupi ho, nute ho. Asa mo. Nupi ho lungset mei. Jou jou sei bou chu, nungah ngan chang chu. Saibol post chunga nute nungah ho, duty pu ho. Fel thei nan nan. Bungpi KSO. Khat ve le lunghel ma um. Chi su ta. Ahi Saibol post a pat na hung kijot suh diu tai.